Amo. Boy, pagtumangan. Iyan, style man sana yan. Bus nga niya pagtumangan. Pero, di ka nagngalas ka ito? At ang nga di umitabot akong bigla. Di ka nagngalas na ako nakaisa. Nakaisi siya na sa aga ngayon, Majot. Kaya na rin naginaka kong bigla. Naging arogan. First time in the history na namatay ko arogan. Nabaliktad nga na ang pangyari na. Dahil na gayon. Walang pirmi man minsan si Shermar Udtuna. Siguro, pigapo ng gaan. Pasuro simple sa si Paning Mar. Ay, inda. Okay, sige, Migo. Bye-bye. Sarawayon. Ano ba yan? Okay. Sabi ka din si Nirtanem. Ako kayo may problema ka. Ala to ni Gara may reaction pa. Bata may report si Jimmy kasi Joshua. Hello? Migo, anong sabi mo, diba? Huwag umasa, masasaktan ka lang. Tama. Huwag umasa, masasaktan ka lang. At kaya nga niya ako, nag-aasa ng load ko, wala pa. Alatan natin mo, Migo. Si Shara, nagturuparan kami sa Shara kasuhapon, gari. Di ko nga siya nahiling. Naghala ko sa estasyon mga burbanggi na madiklom na. Di ko siya na to parang ikot ka sa hapon, maikot na naman itungon yan. Yeah. Di bali, alat-alatan mo lang, ha? Alat-alatan mo lang. Paguna ko, nag-BM sa paralaw. Kanaki pa ba kita? So, tayo ba kan mama, natangya tadi mo pig bakal nga kibadil-badil. Ay, isus ko nga nuno, isus katindang badil-badil nga. Nagtrangkaso. Okay, sige. Alat-alatan mo, Migo, okay? Okay. Salamat. Sige, bye. Ano ba yan? Alright, sige. Summer's ended and without a trace, time goes by while you remain. Funny how I thought I walk on through with my heart in one. Joshua, good morning, Joshua. Good morning, OKFM. May nag-request ba sa akong listener? Kantahon ko da so Ghost of You. Kuha na kita, all around na. Ul ata na ako pa. Ako pa. Kung sa basketball, Michael Jordan. Ata mas ka nung request niya, paitong ko talaga. Ako pa malansin niya. Kailang nangalas ako tang kanta niya Ghost of You. Day pa sa'yo mo ngunyan ko. Di ba ang ghost so naghuron ka mong duha? Oo. Tapos day kay nabot. Correct. Yan ang ghost, di ba? Ghosting. Tinagpo. Gari may kwan ini, ining listener ta. May kwan ini, May hugot. gari may hugot sa buhay. So far, day man sa'yo mo applicable. So far, day man sa'yo mo applicable. Di man na sa ko pwede. Para to, dudumanon ta ka. Susugod sa araw. Susugod sa araw. Hahanapon ta ka hanggang sa araw mo pag piguro ghost mo ako. Dahil ka lamang sa... Okay, sige, go. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag niya tong bareta. Makulog sa buod. Pag pinagtitiwalaan mo, iyo ang dakulong terming pagkukulang sa imo. Yan, BP, ang saro sa mga mayor na rason. Kunata ang mga timbangan sa mga tindahan sa Daraga Albay na kulang sa timbang. Pinagkururumpiskar ka lokal na gobyerno. Partekan kampanya na dapat patas ang dalagan kan pagninegosyo sa Daraga Albay. Sigun kay Sir Temis Lubete, ang market administrator, nasa 187 ng mga timbangan ang nakumpiskar kan sa indang opisina sa manlalai na tindahan sa Daraga Albay, sa public market, light market, asin iba pang mga tindahan sa palibot ka na munisipyo. Ali sa bilang na NBP Henry,
33 ang pinagralaot, rinurunot sa suodma sa tubangan ka na munisipyo. Ang 33 na ini, yun itong mga, kumbaga, falsifikado BP, may daya, muda depektibo ng maray, na talagang day na dapat mapakinabangan. Kung kaya rinaot ini ka na opisina ni Sir Temis Lubete, katuwang si Mayor Victorete, asin ang Department of Trade and Industry o kaya DTI Albay Provincial Office. Parte ka na pangapudan na dapat magi na patasan na tabi BP Henry. May mga programa man para sa mga nagnenegosyo sa Daraga Albay. Asin man parte ni ka na pagtataong proteksyon sa mga consumers, sa mga parabakal sa Daraga Albay. Yan tabi BP ang dagdag natong istorya. Ibahan si Boy sa mobile, Joshua Pino, DCGB. Salamat, Joshua, sa report. Hindi po dyan sa luwas. Sabi kang texter ta, the best ka talaga ngayon. Kung nga, iba-iba talaga. Unpredictable ka ngayon pagkaaga. Ano. Dago. Tao di para man kay Jimmy ini. Para kay Jimmy. Yun intro ko kay Jimmy. Kay Jimmy ini. I feel it in my fingers. I feel it in my toes. When love is all around me. Ano ko yugon mo yan? Kung sagur mo hanggang sa bitis na mamatian mo, dagay ka magkarilibong. From fingers to toe. To ano yan? To toe? Love is around. Jimmy! Good morning, Jim! Jimmy? Hello. Yeah, morning. Morning. Sa mga dagdag niya tong bareta, Bibi, nakaabot na sa kaaraman ni PNP Provincial Director Police Colonel Noel Nunez ang lockdown o expose ni Board Member Das Maronilla yan sa Sanggunian Panlalawigan na bilang Chairman Committee on Games and Amusement na igwa nin sarong munisipyo digdi sa Albay may online sabong Nako. sigun sa PNP Provincial Director bigdirihiran na niya ang Chief of Police na trabahohon ini tabi bibi asin mga nuaren may resulta na ini big ugid niya to kung sain ini kudi dayta nang una babanggiton na pinagtatrabaho pa kan mga pulis. Pero sarong base sa opisina kan BC Alcalde together with ibang members kan Sanggunian Bayan pinapod so COP tinaram ini sa COP na igwa nga digdiki online sabong. Sabi kan COP, pinapundo mi na nga yan. Ano nga yung pinapundo? Napundo nga yata. Napundo. So, monitor na dakula. So, television screen baga tabi bibi. Iyo nga yan hinali. Kunyan nga yan, mga nag-online, may mga daradaran na kilaptop. May ano? Laptop na nagmo-monitor. Ngaray kung may operasyon nga, dakop may operasyon ng pulis, madali yun sa nang itiklop. Gari baga so, bigla kang dadakop kan agawon may pigihiling kang iba, may kachat kan iba, bigla mong sisar ang laptop mo. Tapos nang off na baga. Galingon nga yan doon. Ang barometro nga na igwa pa, gagulping nga kan mga motor na nagpakaparada sa gilid kan compound. Ngonya, ang sabi ka si OP, tatrabaho naman ninda. Ang concern kan mga opisyal. Batang yan, mga nagpaka-star dyan sa lugar na yan. Ano, miyembros kan Sangguniang Bayan? Ay ka ngayon nagkakuha na.
majority kan sangguni. Gigutom lamang ako. Bata na ako nakadarang biskwit ko niya na aga. Majority kan sangguni ang bayan ngaya. Oh. Na nag-restar. Tapos may Ay, online sabong. Ano ngayon masabi kan sa mga nga si tapos suminalig baton pa so iskay. Kung dyan man nag-star, di pito lang nga kita. Ang masakla pa, masakla pa ta BBP, ay sarong official pagkang probinsya. Yan pa naka-star. Naka-star, kaya nga pundon ngayon ito si Upe. Bako ngayon magayon na ticket. Makonsilong mga tao ini. No, mga luwaran dyan, takakoronon ko sa COP ko na ng update. Na papastidyo so mga membros kan Sangguniang Bayan. Naman to, Saro, membro kan Sangguniang Bayan. Kukuhon mo nga paditaran ni Say mo. Nag-agi-agi ka nga, picturean mo. Oo. Tatak mo yan, suguhon mo. Gusto mo nga ika. Hindi ka diskusyon na sa doon. Kukuman niya trabaho yan. Ayun. Makangalason man ko nagpaturot-turoklingan sinda. Makangalason man. Mga renta, bibibita. Toronon ko so... Di ko agad, pwede ma-interview dyan. Si Sai? Si board member Das Maronilla. Apunan ko tayo taon. Yan ang 7:30 to na. Apunan ko Apunan ko maya Duman sa napot. Apunan ta si board member. Ano puntan mo? Kung si board member, duman na kay Star. Yan ta, BBP, Okay. mga dagdag na informasyon. Jimmy na salita din si Jimmy nyo. Ano ba yan? Mientras tanto, nasa linya po si Jomar Bien sa dagdag na bareta. Good morning, Jomar. Salamat, BP Henry. Good morning. Good morning pa lang sa mga taga-tabako, Jomar. Dakulong pa lang itang listeners dyan. Pagkaaga. Iyo baga. Lalo na pag, pag minapashare ka, di baga. Pagkaray ihado. Actually, iyo ang nakaka, Uto, bakong ngayon si BP Henry? Uto. Pagkaray ihado, pait mo ihado. Ano mga term mo na pag minapasyar ako dyan? Iyo baga na, may nag-history ka sa kunahiling ka dadig di pirme. May nag-history sa pirme ka da na. Kaya mga nag-eskwela baga ako dyan sa Peña. Tapos ko so masters ko. Ngunyan, dahil naman. Una ko kung dumang ka naman nahiling sa mga Dahil naman. tago-tagoan. Para naman yan mga maray na duman. Sinurvey mo na. Yaw na sa 3rd district. Yaw na sa nagrilipat sa 3rd district. Wala ka na ko ng CCTV. Dagulo ng CCTV. Di grabe ang CCTV dito. Dakulo na tabing CCTV. Pag nailing ka ba, pagkalaog mo, ilingong ka tapos, maduman sa cellphone. May naduman sa cellphone. Yeah. Hihiling. Maray ng Garo nga so, ini. Garo nga so nahiling ko ini duman sa. Hihiling sa cell. Ay, yung nga yan. So nahiling tarsan. Kaya marami na perming, marami na dartin permi ang ang auto mo. Gararo ka. Gararo ka. May purpose mo. Hindi ka mariparo kan mga fans mo. Di ba? Okay. Minsan baga, minsan dan, dara mo da, supigar kila da dyan sa ligasuping sa mga auto. Hindi man ako nag-arkila kay auto. Nanobli ka lang kayo. Nanonoble. Latasunta ka dyan. Sige, go. BP Henry, nakareceive ng komendasyon ang lokal na gobyerno kan Tabako ali sa DSWD kanakalisnal daw. Ini may koneksyon sa Supplementary Feeding Program Choice Awards saro sa mga top 1 best performer digdi sa probinsya kan Albay. Ang naunambita na programa iyo an ipinagbubusol kan lokal na gobyerno kan Tabako tangani matawan ning tamang nutrisyon ang mga kaakian, particularmente ning mga nasa eskwelahan itong sa mga saradit pa nasa lower grade, kasabay man kan nag-receive di kay ni iyo an city kan
ligaw. Apuera kaan certificate of recognition pa na resibikan lokal na gobyerno kan tabako aliman sa DSWD dahil naman sa exemplary implementation and support sa mga supplementary feeding program kan gobyerno nasyonal. Yan ang report. Jomar Bian, DCG. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwa. Ano mga bareta? Masunod na. May na. Sandali lang. Tabaka manyos na kami. Okay na. Okay na. News Express po. Masunod. Magkalipas lang ng ilang patalastas. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin baretang agraryo. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi and Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Uni na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan hatod sa Indo kan Bicol University Extension Management Division. Ang sa Indong katuwang sa pag-uswag kan kaaraman, kabuhayan asin komunidad sa panginginutan kan sa Indong hosts Professor Edgar Baraveda asin Professor Seth De Matera. Ini ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan madadangog niya ng Miyerkules alas 11 hanggang alas 12 kan udto live digdi sa DZGB 729 kHz. Udok na paglilingkod sa sambayanang Albayano. Agamigos, agamigas, may nagbabalik. Programa sa radyong pang-siyensya, pang-teknolohiya at para sa masa. Muling iere, diskusyon, nasa DZGB na. Mas malawak, mas espesyal, mas makabago. Science good news just for you. Abangan tuwing 1st and 3rd Fridays of the month. Diskusyon Season 2. Kompleto at sigurado. Kompleto at sigurado. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number one, always DCGB, alas 6:07 in morning. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta sa lado lokal, Department of Health nangapudan sa mga magurang na ipairarom sa newborn screening ang mga bagong mundag na umboy. Gowa Type A uniform kan mga tauhan kan PNP Legazpi, formal lang ipinag-turnover ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail. Presensya kan e-bike sa mga national highways, dugang na problema kan siyudad de Legazpi sigon sa Public Safety Office. Sa lado nasyonal, pigbabantayan na low pressure area sa luwas kang nasyon, posibleng lumaog sa PAR sa Webes o Biyernes sigon sa Pag-asa. Information campaign manungod sa linog papakusugon kang NDRRMC. Sa ibang nasyon, Pope Leo XIV nangapudan nin isog hali sa mga nagusulong nin planong pangkatarangkiluhan para sa Gaza. Business News, presyo kan gasolina nag-itaas mantang presyo nin kerosene nagbaba. Diesel dainin pagbabago sa presyo ngunya nakabangaan kang bulan nin Oktobre. Health News, food safety durante kang natural na kalamidad asin emerhensya ipinag-abiso kan mga health experts. GB News Express. News Express. GB News Express.
Detalles kan mga bareta niya to sa lado lokal, dagdag na problema sa Legazpi City ang mga e-bike sigon sa Public Safety Office o PSO sa paagi ni Octavio Rivero. Dainin ordinansa sa siyudad kan Legazpi na pwedeng pagbasihan para mapanimbag ang mga ini sa paagi kan National Highway na nakadagdag o sa pag-agi sa National Highway na nakakadagdag sa pagkagubot kan bulos kan trafiko, lalo na sa panahon kang rush hour. Sinabi ni Rivero na ang mga drivers kan e-bike dahil ng lisensya as in legal na dokumento sa level kan sanggunang panlunsod dahil pamalin ordinansa na ipinagpasar may kinaraman digdig. Katakod kay ni sinabi ni Rivero na dapat iding matutukan as in matawan atensyon kan sanggunang panlunsod sa pagkasabing valido ang nasabing problema. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal, may kinaraman po sa pangapudan kan Department of Health ng mga newborn babies ipairarom sa newborn screening o kaya ang mga baby na nasa tulak pa kan sa indang mga ina dapat isirarom sa newborn screening. Uya pa ang report kay Angel Mostasa. Ipigbubusol kan Department of Health sa Bicol Center for Health Development sa mga magurang kan mga bagong mundag na umboy na ipirarom ang mga ini sa newborn screening para sa atap na pagdeterminar kung ini ang posibleng may helang. Sinabi ni Twinkle Zin Lorelia, ang DOH Bicol the Regional Newborn Screening Program Manager, makakatabang nin marhay ang pag-avail kan expanded newborn screening services para masiguro ang baskog na lawas kan mga aki. Sinabi ni Lorelia na dakol ng pasilidad sa rehiyon ang nagtatangro ng enhanced newborn care package sa laog ni na 24 oras na dapat na maipairarom ini sa test para sa pagsasabing mga katabang ini para mapababa ang numero kan mga nagagada na umboy, pagkakaigwanin man iba-ibang helang asin mga kaninan o disabilities, pati naman ang mga komplikasyon. Madagdag na bareta, Angel Mostasa, DCGB. Formal lang ipig-turn over ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail ang 241 guwa Type A uniform sa mga pulis kang Legazpi City Police Station kasuhapon. Sa sayang mensahe, siniguro ni Ismail na padagos ang lokal na gobyerno sa sayang espersos tangani na madugangan ang bilang kan mga personalis kang Legazpi PNP kung sa inhali ang 241 o hali sa 241 ngunyan 313 na mantang ang presenteng bilang kini pinaglauman na madagdagan pa sa masunod na bulan. Mientras tanto pinag-ingganyan man kan alkalde ang pwersa na mas pakusugon pa ang esperso sa syudad tanganing sa masunod na taon. Makuha kang Legazpi City ang ika-5 pwesto bilang safest city sa nasyon kung sa insangon niya nasa ika-9 na pwesto ang syudad. Iba pa niya to na mga bareta, mga tugang sa lado lokal, bagong disenyo, asin istruktura kang atop kan stage sa Piñar and the Park na katalaan na isa publiko ni Governor Noel Rosal. Karen Ala sa report. Ano man na aldaw sa simanang ini, ipapasirit na sa publiko ni Governor Noel Rosal sa iyang Facebook post ang mga disenyo kan atop kan stage kan Piñar and the Park, nagigibo ng slab o konkretong atop. Iyan ang pinahayag sa DCGB News kan Gobernador kapag sabing may ipinadara na sa iyang puti si Provincial Engineer Dante Baclao na sinabing tulong klase inin mga disenyo na pagpipilian na puro konkreto na ang istruktura. Kaya sigun kay Governor Rosal, handa siyang ipasirit na muna ining mga disenyo sa publiko mantang day pa nin eksaktong estimate puno arin mapuon ang patrabaho. Matatandaan kaya na dinesisyonan na ining ipakonkreto kan kontraktor as in DPWH Albay 2nd District Engineering kasunod kan nangyaring aksidente as in pagkagulpi kan magkapirang mga individual matapos rumampaw bigla ang retractable stage roof sa tahaw kan nakusog na oran. Karen Ana, DCGB News. Ipadagos o kaya padagos pang investigasyon kan mga personalis kan Bureau of Fire Protection o BFP kasiguran sa probinsya kan Sorsogon. Tanganing maaraman kon ang kausa kan sulo sa Our Lady of the Most Holy Rosary Shrine sa kasiguran Pier Site Barangay Central kasiguran Sorsogon Kasubangi. Sigon kay Senior Fire Officer 2 Edgardo Allende kan BFP kasiguran. Mga alas 9 nin Banggi kan makaresibir sinanin report manungod sa pagkasulo kan nasabing shrine. Tulos na nagresponde sa lugar ang sa indang mga tauhan kaibahan ang Municipal Disaster
Risk Reduction and Management Office Kasiguran, asin ang Kasiguran Municipal Police Station, asin nagtambara sa indaang nasusulo na taho na parte kan imahen sagod sa mga corona kaini. Mantang pigusurat ang baretang ini, day pamaraman ang kausa kansulo, alagad pighiling kan mga autoridad. Anang gulo na may nagsindi sa lugar, matapos na mahiling anapat na stick nin kandila sa pamitisan mismo kan imahen. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta sa lado lokal. Alarmaryo sa dagdag na report, hali po dyan sa luwas. Hello. Lalong pigpapakusugon niyan ang relasyon entre kan Police Legazpi, gobyerno lokal, asin ang mga barangay. Sa mensahe ni Legazpi PNP Chief Police Lieutenant Colonel Domingo Tapel, parte ni kan sa tihiya para mamantener ang pagiging one of the safest city kan Legazpi sa bilog na Pilipinas. Importanteng maray ang koordinasyon entre kan PNP, mga barangay, siring man ang suporta kan gobyerno lokal. Nagkapasalamat man ang PNP sa suporta ni Mayor Isiam Ismail at sinipapang opisyales kan syudad. Sa mga barangay, pigluay-luay man kan PNP, na lalo pang pakusugon ang koordinasyon para sa mas maray na Paso Dam kan Legazpi City. Alarmaryo, DCGB. Iba pa niya to na mga bareta sa oras, ngunyan sa oras na 16 minutos, pasado alas 6 nin pagkaaga. Ordinansang makriar nin temporary terminal sa Daraga, pig prioridad na maipasar tulos kan Sangguniang Bayan. Joshua Bino sa report. Saro sa mga prioridad niya na maipasar sa Sangguniang Bayan kan Daraga Albay, iyo ang sarong ordinansa na makrear nin provisional o kaya temporaryong terminal sa munisipyo kan Daraga Albay. As in particular na ining ibubugtak dyan sa Barangay Kimantong. Kasuod ma alas 2 na hapon, kana formal na magkaigwanin hearing ang komitibang pinagkakaputan ni Konsyal Attorney Ayan Makasinag tangali ng tukaron paggururan ang nasabi ng ordinansa. Sigun kaya Makasinag kung matatandaan, mayor na katayuhan kan provisional o kaya temporaryong terminal na ini. Iyuan para matawan ni na safe space ang mga commuters kung sa insinda pwedeng magsakay asin na magbaba. Tiring man, iyo ini ang marisolba sa nagbarag-barag na mga jeepney sa munisipyo kan Daraga Albay. At least sigun kaya Makasinag kung igwana nin terminal, biriyuan ang pagtiripon kan mga bihikulong ini, public utility vehicles, mas safe man ini para sa mga riding public, kaya ang mga commuters digdi sa Daraga Albay. Provisional o kaya temporaryo mo na ang terminal na gustong gibuhon digdi sa Daraga Albay. Kailan taday pa nin dakulang pondo na makrear nin talagang dako sa na temporaryong terminal. Sa ngunyan, susugduman sa pinagbubusol na ordinansa, nasa 7 million pesos ang pinagtagamang budget kan lokal na gobyerno para makabugtak kaining temporaryong terminal. Ang 7 million pesos, iyon gagamiton para sa pagbugtak nin mga pasilidad, siring na ang bubong na iyong halatan kan mga pasahero, mga comfort rooms asin iba pang mga kinakaipuhan. Kung kaya sa ngunyan, nasa proseso na kan pagdalagan sa Sangguniang Bayan, asin taod-taod na hapon sa regular na sesyon, nakatalaan ipresentar ni Makasinag ang resulta kan kinondusir na committee hearing. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Mayor Caloy Baldo, sinuratan po ni Governor Noel Rosal na naghapot kung nag-issue ka nin fencing permit ang lokal na gobyerno sa pagpakudal sa Bulkan Mayon. Report kay Jimmy Nasalita. Sinuratan na ni Governor Noel Rosal si Mayor Caloy Baldo kan Kamalig may kinaraman
sa nadiskubring pagkudal kan Bulkang Mayon si surat kan alkalde na punteriya na kinudal na porsyon kan bulkan sa area kan Kamalik, partikular sa barangay Tumpa, asin base sa Presidential Decree number 1096, otherwise known as the National Building Code, kinakaipuhan forever magbuktak ni struktura nga kudal dapat may fencing permit na hali sa lokal na gobyerno. Ang unyan dahil panin-official na kasimbagan ng alkalde kan Kamalik, alagad sa DCGB News initial nang sinabi kan alkalde na wala ni nag-aging papel sa LGU tungkol sa pagkuha o rekisito manungod sa fencing permit. Mga dagdag na barita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mga baratilyo sa gilid kan plaza kan Tabako, dai itutugot sa Pasko. Report hali dyan kay Jomar Bien. Dahil natutugutan kan lokal na gobyerno kan Tabako na magpureso pa asin magtienda ang mga baratilyo digdi sa gilid kan plaza sa maabuto na Pasko. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Mayor Ray Bragay sa pagsasabi na kamabutan kan lokal na gobyerno na maging mas magayon ang itsura kan plaza sa maabuto na Pasko kasabay kan na pagbuktak nindanin mga dekorasyon. Inunambitan kan alkalde na bako magayon na pag pipicture ang mga nagpaparasyar sa plaza na agyan kan kamera ang mga likudan kan baratilyong ini na makano sa paghilingon kung kaya o kaya ihanap na sa nanindanan iba pang pwesto ang mga baratilyo sa Pasko. Tangani na maklear ang gilid kan plaza sa eyesore sa pag-abot kan Pasko. Sa iya man na sinabi na maging ang mga tyendahan kan mga pagkaon o itong street cafe, pwede man na maapektaran kan plano nidang mga pagbabago. Inunambitan niya na pwedeng dahil na niday tugot na magtugdok nin mga pwesto ang mga kaunan digdi sa parte sa side kan plaza kundi malamang na duman na sa nasaibong na parte kang kalye ninday nitugutan tangani na maging magayon man ang itsura kan maginibong na porsyon kan City Plaza sa maabuto na Pasko. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Oras Pilipinas, 22 minutes pasado alas 6 din morning. Magbabalik po kami sa Lado Nacional. Makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa
pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Pag acidic ka, magkakasakit ka. Paano mo malalaman na ikaw ay taong acidic? Madaling mapagod at manghina, sakitin. Maraming aray sa katawan, organ failure. Madalas magkaroon ng mga infection, virus, bacteria, fungus, parasites, cancer cells mabubuhay sa iyong katawan dahil ikaw ay acidic. Address your acidity, you will address your ailment. HCI Power Trio, CMD, CPF at Cell Bio Juice. Kontra-acidic, iwas sakit, pampalakas, pampasigla, pampalusog, pampagana, pampaganda, pampagwapo, pampatalino, pampahaba ng buhay. For more information and free health consultation, visit CMD office at second floor, room 208, PVLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City, in front LCC Supermarket at Top Denver's Computer Shop. You may call or text 0939-904-0717. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado. 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook. Maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. GB News Express. GB News Express. GB News Express. GB News Express. Paragos kitang unyan mga tugang sa mga darakulang bareta, may posibilidad po na maglaog sa Philippine Area of Responsibility o PAR ang pigbabantayan na low pressure area o LPA sa luwas kang nasyon sa maabot na Huwebes, Biyernes, Oktubre o kaya Biyernes, Oktubre 16 o 17 sigon sa pag-asa. Nahiling ang nabibilog na maraot na panahon sa sirangan ng Southern Mindanao sigon sa State Weather Bureau na may katamtaman na tsansa na mabilog bilang tropical depression ang nasabing LPA sa masunod na 24 oras. Wala man nahiling na masyadong epekto ang nasabing weather system sa satuyang nasyon sa laog din 4 na aldaw mantang magdadara inin pag-uuran na easterlies o paros hali sa Pacific Ocean sa sirangan na parte kan, Luzon, asin Visaya. Iba pa niya to mga tugang na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Inaprobaran po kan House of Representatives sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang propestong 6.793 trillion pesos sa national budget para sa taon 2026. Sa botong 287 ang pabor, 12 ang kontra asin 2 ang abstain. Pasado ang House Bill 10800 o General Appropriations Bill o GAB. Inot nang pinaboran kan Kamara ang amyendang bawasan din 156 million pesos ang budget kan Office of the Vice President bantang daiman pigtugutan ang propestong tanggalon ang 250 na program appropriations. Sa plenaryo kan Kamara ibiniklad ni House Appropriations Committee Chairperson o Chairperson as in Nueva Ecija Representative Micaela Subansing ang nakapalaman sa 2026 national budget kasabay kan pag-insister na silag malinig as in
may paninimbagan ang nasyonal na pundo. Tinawan ni Donis Swansing na wara na sa pundo ang flood control o anuman na infrastructure projects na kukuahon sa unprogrammed appropriations sa irarom kan 2026 JEB. Asin, pupunduhan na sa naini kan kung igwang sobra o magkakaigwan ng panibagong revenue ang gobyerno. Siniguro man ni Swansing na dahil maabuso ang national budget para sa taon 2026 asin nakasentro ang pondo para sa sektor kang edukasyon, salud, asin agrikultura. Nakatalaan po maghampang niya na aldaw Oktubre 14 sa pagdangog kan Independent Commission for Infrastructure ICI si dating House Speaker asin incumbent later Representative Martin Romualdez kasunod kan investigasyon sa iya kan commission kan nakaaging semana. Sigon kan ICI spokesperson Attorney Brian Hosaka na pigserbina o pigresibina ni Romualdez ang invitasyon asin nagpahayag ning kahandaan na mag-atender para makisumaro sa investigasyon kan komisyon. Kaibaan sa mga tutukaron ang hapot sa pagdangog. Iyong proseso kan pagbilog ni national budget kan siya pang speaker kan kamara. Siring man ang detalye kan budget allocations para sa mga flood control projects na ginibo sa irarom kan sa iyang liderato. Mientras nahagadon man kan komisyon sa Regional Trial Court na ipasight in contempt si dating Representative Saldico kon giraray ining magpalyar na maghampang sa pagdangog kan komisyon ngunya na alaw. Sigon kay Hosaka, pwede ining magresulta sa pagpapaluwas nin warrant of arrest laban sa dating kongresista in kaso mag-issue ni ang korte nin contempt order. Base sa report, Daiman Giraray nagsimbag siko sa subpena na ipinadra kang ICI may kinaraman sa investigasyon sa pigasabing manumaliyang flood control project. Nagtutubod si Federation of the Philippine Industry o FPI Chairperson Elizabeth Lee na may maraot na epekto sa negosyo sa nasyon ang mahiwasan na isyu nin korupsyon. Sinabi ni Lee na dahil sa mahiwasan na isyu nin korupsyon, nagiging unsettled o maribok ang mga negosyo sa nasyon. Tinawanin doon ni Lee na mas nagitaas ang kadagdagan na peligro sa pangangapital o risk of investment sa nasyon darakan nasabing issue. Tinawanin doon kang FPI chairperson na bako supisyente ang paglataw kan korupsyon sa Bareta dapat may manimbag asin mapreso sa paghabas nin bilyon-bilyon pesos sa kaban kan nasyon. Mapakusugon po kang National Disaster Risk Reduction and Management Council at information campaign may kinaraman sa linog lalo na sa sunod-sunod na naging pagtama kay ni sa ibang parte kang nasyon. Sa ginibong pagtiripon kan mga miyembro kang Interagency Coordinating Center kan National Disaster Risk Reduction and Management Council, tinukar nindan dapat nagibuhon kan konseho asin iba pang miyembro o member agency kay ni. Sigon kay Civil Defense Deputy Administrator for Administration Assistant Secretary Bernardo Rafaelito Alejandro de Fort na kaipuhan pakusugon ang impormasyon, edukasyon asing kampanya manungod sa mga magkakanigong gibuhon bago mantang asin pagkatapos kan pagtama nin linog. Sigon sa iya, saro man na dapat sa inda kung paano ilulocalize ang mga earthquake protocol asin ihiras ang impormasyon sagod sa level kan barangay. Siring man ang ahensya magibonin sarong komprehensibong plano para lalong maedukar ang namanwaan na pagkakonsiderar na sarong lakdang na dapat palapwason asin sarong priority area na dapat gibuhon kang NDRRMC. Ipinahayag ni Philippine National Police spokesperson Police Brigadier General Randolph Tuanyo sa press conference sa Campo Crame na padagos na i-refresh sa mga kapulisan bako sana sa national headquarters kundi pati sa mga regional offices ang may kinaraman sa special rescue and recovery training kanahensya na nasabing ensayo ensaro sa mga magiging kahandaan kang kapulisan in kaso magabot ang dakulang kalamidad sa nasyon. Sigon kay Tuanyo, nagpuo naman na an instruction sa pagtaonin go bags sa mga kapulisan, inspeksyonon man ang kahandaan kan ahensya sa mga logistics arog kan rubber boat, equipment, ambulansya asin iba pa.
Dagdag pa kay ni, napigpapaulit naman ang mga satellite phone sa national headquarters as in mga regional offices dahil inisaran magiging exempted sa komunikasyon in kaso mag-abot ang dakulang kalamidad. Bareta po sa ibang nasyon, makalipas lang kan mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. GB News Express. News Express. GB News Express. Alas 6:37 oras mga tugang sa Pilipinas. Padagos kita ngunyan sa mga bareta, nangapulan po si Pope Leo XIV nin isog, gikan sa mga nagusulong kamplanong pangkatarangkiluhan para sa Gaza. Mantang naghahanda ang world leaders sa Sarong Summit, may kamautan, natapuso na ang gyera. Hinagad kan Santo Papa sa mga partido na ipagpadagos ng lakdang para sa makaustisya asin mapanghaluyan na katuninungan na pigrespeto ang lehitimong kamautan kan mga namanwa ang Israeli asin Palestinian. Kasudma, pinanginutan ni US President Donald Trump asin Egyptian President Abdel Fattah al-Sisi ang summit sa Sharm el-Sheikh na may kamautan na tapuson ang gyera sa Gaza Strip. Toto karon man kan mga pangkinaaban na leader ang pagpapautob din primerong kabtang kan tigil putukan o ceasefire. 2 taon matapos ang pag-atake kan Hamas kan Oktubre 7, 2023 na nagpasilyab kan counter-offensive kang Israel na guminadanin 67,000 na mga Palestino. Business News. Business News. Mga tugang para po sa mga motorista, may pag-itaas sa presyo nin gasolina asin nagbaba ang presyo kan kada litro nin kerosene efektibo kasabagong alas 6 nin aga sa pinautob na bagong presyo kan produktong petrolyo ngunyan Oktubre 14 nadugangan po nin 30 sentimos kada litro ang gasolina mantang ang kerosene nabawasan ng 30 sentimos kada litro. Pero good news man sa mga nagagamit ng diesel dahil mantinidong dainin pagbabago ang presyo kaini. Inot nang sinabi kan Department of Energy na ang presyo ng gasolina may taas dahil sa cost of business as in iba pang premium costs mantang ang rollback sa kerosene kausa kan oversupply kasunod kan pagbalik kan Iraq sa oil exports gikan sa Kurdish region. Mientras inanunsyo man kan Organization of Petroleum
exporting countries asin mga kaalyado ka o OPEC Plus na madugang din 137,000 na bariles kada daw sa indang oil production sa Nobyembre. Sinabi man ni Department of Energy Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero na nagpalangkaw man ininin oil inventory ang Estados Unidos sa tahaw kan government shutdown. Health News, mga tugang kasabay si News Director Mar de la Cruz, hali dyan sa luwas. O kaya sa newsroom kan DCGB, good morning Paring Mar. Good morning, BP. May 5 pagi palaan para sa ligtas na pagkaon durante kan emerhensya asing kalamidad sigon sa mga eksperto. Sedang sinabi na importanteng marhay ang food safety durante kan natural disasters asin emergencies dahil ang digdi, piglatag ka mga health experts sa World Health Organization o WHO ang mga bahagi para sa ligtas na pagkaon sa panahon ng emerhensya. Nangenot tigdian pag-siparar kan hilaw asin mga lutong pagkaon. Ikaduwa dahil pagpabayaan ang lutong pagkaon sa room temperature nin sobra sa 2 oras. Ikatulo, mantiniro na malinig ang mga kamot bago asin mantang nagkakapot nin pagkaon. Ikapat, siguraduho na nalutong marhay ang pagkaon. Asin panglima, gumamit ng ligtas na tubig o itreat ini para bako peligroso. Asin ibitaran man na kumakan nin pagkaon na may sinyales na nin pagpanos kung mapipwede. Health News from Newsbase, Mardila. Mientras tanto, Pag-asa report sa kamugtakan kampanahon kasabay si Ariel Samodio. Para po sa tuyang weather forecast mo na Leonin Martes, dagos na nakaka-apekto ang easterlies o duros na gahali sa Dagat Pasipiko sa bilog na Luzon pati naman sa enterong Visayas. Ang kabikulan nilalauman man sa maghapon na magkakaigwanin mga kalat-kalat na mga pag-uran asin pagkikilat pagdaguldol. Maluya hanggang sa katamtaman na duros na hali sa sirangan hanggang sa norteng sirangan na Hamatayan na may banayan hanggang sa katamtaman na pag-alon kan kadagatan. Ang tinating agwat kan temperatura sa maghapon, 24 hanggang 32 antas kang Celsius. Ang saldang nagsirang alas 5:35 nin aga, masulo pa dyan alas 5:27 nin hapon. Samantala, ang update man sa route in panahon na nasa luwas kan Philippine Area of Responsibility, inisang niya na natili man na nasa low pressure area ang kategory, asinuring namatan man ini sa distansyang 1,785 km sirangan kang Southern Mindanao. Sa ngunyan, igwa naman ini yung medium chance na ma-develop sa sarong bagyo. Asin posible man ini yung maglawag sa Philippine Area of Responsibility sa Webes o Biyernes. Asin pag naging bagyo man ini sa Laucan Park, papangaranan man ini na bagyong Ramil. Po sa tuyang update, aladigdi sa DOST Pag-asa, Ariel Samodio. Mga tugang sa inupong dadangog, ang mga darakulang bareta ngunyan pongalda sa GB News Express. Sinurat po ng News Director Mar de la Cruz, katawang si Jenny Balyaran at si Nicole Angloriani, sharing man ang report kan Mega Force Patrol hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong bareta. GB News Express. GB News Express. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito.
Nako, tumataas na naman ang kaso ng dengue sa bansa. Halina't mag 4S kontra dengue. Sirain at linisin ang maaaring bahayan ng kitikite. Sarili ay protektahan laban sa kagat ng lamok. Sumangguni agad sa pagamutan kapag may sintomas ng dengue tulad ng lagnat, pagpapantal at pananakit ng katawan at kalamnan. Sumuporta sa fogging o spraying kapag may banta ng outbreak. Maging maagap at maging sigurado dahil bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa DOH Bicol Center for Health Development. Nagdadangog ka mo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Thank you, girl. Balik kita digdi mga tugang sa programa. Ang mga helang kang atay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang paginom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago. Tanganing magmangatay kay puan po na sabayaning proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para po sa salud at proteksyon ng atay. Ini may Silimarin nahali sa herb natural kaya ligtas ang Silimarin kang Liver Aid. Sarupong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sarado na paginom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakapugol man yan sa pagpugol kan paghubag kay ni. May bisyo man wala, mahilig man uminom o day, mas maray mga tugang na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya mga liver lovers, mag-Liver Aid na. Para po sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal mga tugang sa mga butika nationwide. Alright, sige. May text digdi. Sabi dyan ngaya po sa Legazpi City Public Market paghapon sa gilid kan may atubang kan butika, sigang purustahan sa bulang sa cellphone, ang pigagamit turo-turumpo kan saro ngani, natangro ako, shitijis ngaya boss. Sakabaga. Good morning daw dyan sa Doploso family, kay J. Doploso, si Melody, Hamela Jessa, and J. Mark digdi sa Bariis na nakikinig sa iyo sa Pamilya Doploso, kay Renelito Doploso. Uni na ang baretang kulalapni. Bato-bato sa langit ang tamaan, huwag magagalit. Konsuelo lang ini sa Morning Hearing. Ang balitang ito ay masama. Huwag tularan. Tama. Si Isay daw ini. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw ini. Mga tugang na nakwan. Nano nga yanoy. Good morning kay Punong Barangay Joy Bahoy. Dating Punong Barangay Joy Bahoy. Buda tabi kay Dr. Raul Bendian. Alam ko na, ha? Alam ko na. Dahil ko lugod na hiling. Wait tayo. Si Dr. Raul nag-chat ka subagoy. Amigong Raul, maray na agad tabi. Baka lamang ay baka maanggihan mo so greetings ko kin Municipal Councilor Nap Belio kan Villahermosa Rapo Albay. Yan, ha? Good morning, happy birthday po kay Municipal Councilor Nap Belio kan Villahermosa Rapo. Yan. Urog mahon ang karomate ko taga-rida sinanat sa Bicol DCGB ang radyo midigdi sa Cebu. Good morning tabi, amigo. Dr. Raul Bendian. Yan tabi sa Cebu. Maray na aga tabi, amigo. Happy birthday kay Honorable Councilor Nap Belio kan Villahermosa Rapo Albay. Yan. Dr. Raul, my friend. Ingat dyan tabi sa Cebu. Ikanan tunay. Ingat dyan. Enjoy the city of Cebu. Joshua. Ano nangyari? Morning, Bibi. Good morning. Good morning sa mga parantaban. Good morning. Sisay daw ini Na? empleyado Kan? sa sarong lokal na gobyerno. Oho. Turador ngaya nin mga handaan. Oh.
warang ti palampas na mga pistahan. Oo. Ang kalendaryo garo ngaya kaini sa opisina, nakasurat na ang schedule kan mga pista. Okay. Never da ini BPN ring nag-absent sa karakanan. Igwaman talaga kay arog ka yan. Libre ka ng pangudtoro daw. Yung baga? Kaya lang, posibleng haible lang abuton mo ka. Haible lang abuton mo kamboy. Ano na ngayaan, boy? Pagtaga pahingaluan mo man daw ngaya minsan. Oo. Kung sige-sigihon mo ngayaan, ang luwas mo kaan, maintenance kilusartan. Oo. Pero ngaya, bilib man ako kay Padi. Pag nakikipis to dahil ni BP, wara nin kolor politika. Ang maski sa insya, minado man. Correct. Ayos man, maray man. Ang pagkatapos magkaon kay incumbent kapitan, makikikaon naman duman sa balyong kalaban ni Kap. Dating kapitan. Ayos man siya. Baka may plano siyang magkandidato. Sa both sides ang dalagan niya. Nagpamidbid. Ano? Nagpamidbid. Nagpamidbid siya eh. Kasapon nga ni hara ko sa Rawis. Rawis? Oo. Duman sa Sharmila Printing Press, takulong kitang mga nakamidbid duman. Iba. Pagluwas ko duman sa pintuan, good morning, good afternoon, good morning Henry M. Ay nga ako, good morning. Ako nga si, ano yan? Ngaran ka ito? Pero Tanya. Ako nga po si Tanya. Kay Totonyo. As in Tanya talaga siya. Ngayon, I'm Tanya. Ngayon ako, I'm Henry. Ay, kilala nga kita. Pwede nga po mag-selfie. Guminilid si BP Glenn. Kamadamay siya. Ipaling ko nga po kay Mama. Puro Mama ang rason. Puro Mama ang rason. Dahil mo aram kon, ang kabanga talagang sa Mama o kabanga sa iya? Ako may namatian ako ka. Ay, sige, go. Naghali naman duman sa kalaban ni Kap. Makatumix naman. Sige, go. Paghali duman sa kalaban ni Kap, lipat naman sarong kansaro pangkagawan. Okay. Maray ngaya kay ni Apo dun sa Palayaw, Kiko Pangilinan. Alam ko na yan. Tamakusugon sa kaya terming magsaron ko nita. Ibalot mo ako sa liwanag ng iyong pagmamahal. Tama ba? Iyo. Aba ko manibalot. Balutin mo ako sa ibabaw ng iyong pagmamahal. Ano ba yan? Minsan pati ngaya, biyo nang nalilate, makabalik sa opisina, ali sa pistahan. Pag abot pa ngaya kan sa opisina, dahil lamang ngaya mag-share kan tinake out na suman. Talaga. Kaya ngaya, ipipigistoryaman kan iba. Ngaya boss, minsan, pahingalo man. Sa dipisil, nagmamahal na pati ngaya ang lusartan. Iyo man talaga. Kuriyan baga sa mga barangay hall, buda sa mga kwan. Gari naman. Libre na? Libre. Sa bagay. Minaputok na sa nakibiglaan ko pag ka nakalusar. Ayunda. Di mag-ingat, di magparapaki. Ako nga, paminsan na ako magkipiesta. Puro na dapat anong pagkaulang gulay. Ang pigdiduman ko sa naso, mga importante sa buhay kong mga pistahan. Di ba kumailin talaga Diyos sa pistahan? Bakit? Pambira ako magduman. Bakit? Basta. Pambira ako magduman sa pistahan. Sa mga kwan sana, sa mga napipil ko lang. Siguro kwan sana, siguro naugmasan ako. Arog sana kaya. Gari nga di kaayuman gayon? Pag nakakwan lang. Pag naagda lang. Grabe ang kwan mo minabaliktad tulusan sa imong kwan, sa imong minatras tulusan di. Kunain ang boss, yaw ng alalay.
Okay. Sabi ba ni Sir Mar? Anong sabi ni Paring Ma? Boss nga, pagkalabanon. Okay. Okay. Nada lang. Baka magparataram tadi pisil. Malas yun na. Baka masubra na. Dahil kumataram. Okay? Opo. Sige, go. Oha. Siguro. Joshua, goodbye. Ay, taboy. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Ukudadaw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Susay daw ini. Happy birthday nga pala kay Ninong Romitan. Yan. Ipapamidbid ko ta bunjing Chipramer si Jasmine kay Ninong Romitan. Happy birthday. Diba sa concourse baga? Sa mga ano ni? So, ano po ka? May nakasurat doon na tulo, wedding, ano ito? Birthday celebration, special occasion. Happy birthday. Ginawanan ko siya kipapel. Ipamidbid ko ta kay Ninong Romita. Baga yun duman sa concourse baga, siyempre meron eh. For you. Iniling sana ako ni Jasmine. Iniling sana ako. Nga ako, papel o kan mo, adalan mo. Iniling sana ako. Nga ako, malabo pa ang laban. Dahil kita kayo ni makanamit ki imbutido. Haloy-haloy pa kita makanamit ki imbutido kayo ni. Pwedeng sulibre na hali kayo na manamitan ta. O bueno, happy birthday po kaninong Romitan tabi sa LCC Malls. That's your birthday, Jessica. Uda dyan tabi sa LCC Food Garden and LCC Concourse. Good morning tabi kay Madam Irene Cristobal. Nalingamang ko sa pilyo ni Madam Irene. Happy birthday. Ninong Romy, happy birthday. Ninong Misa Kasalini. Ninong Romitan, happy birthday po. Yan. Ha? Nagdamang kaya kami sa concourse chip premier. Dahil nga ko sa mga nangaral ni Ma'am Irene, na natandaan ko, pagbaba mi sa escalator. Yes. Happy birthday. Yes, natandaan ko na. Birthday. Yes, natandaan ko na nga duman sa baba kang escalator na. Sabi, nakikig sa good morning, miss. Good morning, sir. Yes, natandaan ko na nga pa ka. Ang kaluyahan ko, mandaday ko lamang kinaoro na sa gina kumabakal ki auto. Paraluya naman kita. Paraluya naman. Paraluya. Paluya kan diskarte. Ay nako, ito suna. Yung nagkariling abang ko sa apelyido ni Madam Irene. Good morning, Ma'am Irene. Diyan tabi sa marketing department kang LCC. Ha? Salamaton tabi. Ano na, Ma'am Irene so kwanta? May feedback na. Nailing muna ngayon. Nailing muna ngayon. Para mag-greet ka ngayon. May follow-up ka pala na. Mama Irene, good morning. Katarandaan ko talaga sa may flyers ka na auto, Chief Ramel. Baby, when I met you, there was peace unknown. I said I'm Sabi kang kairibang. Karang nga pigisturan mo nga. Pag karang nga lalaki ang kairibang mo, ha? there was something. Salamat po kasi ng pagantabay. Ini pang lalaking hindi inuumaga. Thank you, Ismail. God is good all the time. Mabuhay. I love you all. Tapos na ang programa. Lakaw. Pasiring sa lamesa. We got something going on. Tender love is blind. It requires a dedication. All this love we feel needs no conversation. Ride it together. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth?